everyone, once again apnan sob ke mola channel ko welcome kuri ase. Aji through this video moi apnan sob ke nija Aadhaar card tu online para kinaka download kuribo etu share kuri dibole mon ase. By chance para apna Aadhaar card harai kena ase koile etu video ke sai kena nija Aadhaar card tu apna la hat te Aadhaar number ase koile download kuri kena use kuribo pare. Plus apna tu Aadhaar tu khichise hoile bi Aadhaar tu pa nai, hoile bi apna la hat te Aadhaar khicha laga acknowledgement slip number tu ase koile moikhan etu para bi moikhan online para Aadhaar card tu download kuri na use kuribo pare koina through this video share kuri dibole mon ase. Etu para morom para etu video ke skip nokuri na sabole request kuri ase. Aro by chance para apna first time mola channel ahi ase koile morom para mola channel ke subscribe kuribi. Aro etu video ke bhal ase koile morom para like, comment, share kuri dibole etu bi request kuri ase. Etia moikhan sida tutorial video ke sai jabo. First step te moikhan Google te jabo. Google te jai kena yate screen ke dikhi thaka website address likhi kena search kurise koile sida enaka interface te loi jabo. Nohoile bi below description box te moi etu laga website tu di kena ase. Tu tate click kurise koile bi sida enaka interface te loi jabo. Tu enaka interface te moikhan first option te dikhi kena ase Get Aadhaar. Tu Get Aadhaar laga subtopic te niche te saise koile fourth option te Download Aadhaar dikhi kena ase. Tu tate Download Aadhaar te click kuribo. Click kurise koile enaka interface te loi jabo. Yate first option te dikhi kena ase Download Aadhaar. Aro second option te Order Aadhaar PVC card tate click kurina moikhan laga Aadhaar card tu order kuribo pare. To aji moikhan Aadhaar card tu kinaka download kuribo etu sabole ase, etu karne Download Aadhaar te click kuribo. Downloading Aadhaar tu moikhan tinta option para kuribo. Yate tinta option pabo. First te moikhan apna la hat te Aadhaar number ase koile tate number 1 option te click kuribi. Number 2 te apna Aadhaar tu khichise aro apna la hat te acknowledgement slip tu ase koile second wala ke kuribi. Aro third te apna virtual ID ase koile third te click kuri kena moikhan etu Aadhaar tu download kuribo pare. Aji moi Aadhaar number para kuribo. To moi kile mane moi la hat te Aadhaar number ase, etu karne Aadhaar number tate enter kuribo. Enter kura piche te niche te captcha dhalibo. Captcha dhala piche te moikhan Send OTP te click kuribo lage. Send OTP te click kurise koile etia niju Aadhaar registered mobile number te ekta OTP ahibo. Etu OTP te Enter OTP jaga te dhalibi. Dhali kena Verify and Download te click kuribo lage. Verify and Download te click kurise koile aste aste nija mobile te hobi, nija laptop te hobi, apna laga Aadhaar tu download hoi jabo. Download hua piche te yate dekha nisna apna ke bi dekhabo. "Congratulations, your Aadhaar card has been successfully downloaded." Tu Aadhaar card tu etia tu nija mobile te nohoile laptop te download hoina thakibo. Hoile moikhan etu Aadhaar card tu kina khulibo? Khula time te etu PDF file te thakibo aro direct nokhulibo. Tate moikhan password ekta create kuribo lage. Yate password tu kina create kuribo koile tu first four character of your name in capital letter dhalibi, etu piche te year of birth dhalibi. Ena hoise koile khuli jabo. For example, moi yate apna khan ke clear hobole moi ekta dekhabole mon ase. For example, apna la naam tu W.John ase, aro apna tu 1993 te jonam paise koile tu etu laga password ki hobo etia? Password tu W.JO, the first four character of your name followed by 1993 year of birth. Enaka dhalise koile tu etu Aadhaar tu download hua tu khuli jabo. To for example, moi yate moi la mobile te thaka moi khuli kena dekhai dibo. Download jaga te jaise koile enaka likhi na thakibo, e-Aadhaar. To tate click kurise koile tu open hobo, hoile bi sida nokhuli jabo, tate password dhalibole kobo. To age te heka nisna nija password tu moikhan Aadhaar card te thaka naam hisab te aru year of birth hisab te dhalibi, dhali kena confirm te dababi, dabaise koile tu etu Aadhaar card tu khuli jabo. To etu moikhan Aadhaar card tu print out kurina use kuribo pare koina apna khan sob ke through this video nija nija Aadhaar card tu online para kinaka download kuribo through this video apna khan sob ke share kuri di ase. Kiman jon etu video ke saise apna khan sob ke khushi pa janai di ase, aro in future tu etu nisna informative video pai thakibole morom para moi la channel ke subscribe kuribi koina apna khan sob ke request kuri ase. Thank you everyone for watching my video. See you all in my next video.